Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, fó pose ba dirijente Universidade Katólika Timorense, UCT, hamutuk na'in 10. Serimónia tomada de posse ne'e rasik hala'o iha salaun UCT, Balide, Dili, sesta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan 2023. Arsebispu Dom Virgílio hateten, tinan ida-ne'e aumenta tan kursu 10 no fó tomada posse ba dirijente no kursu ba departamentu universidade nian, nune'e ho tomada de posse ne'e kompleta ona estrutura faze katólika nian. Dosente sira-ne'e preparadu hodi bele hahú anu eskolár públiku semestre nian ba estudante foun tinan 2023. Dirijente UCT na'in 10 ne'ebé simu pose ne'e kompostu husi xefe departamentu, koordenadór enfermajen, internal quality, inklui sentru laboratóriu. Universidade Katólika iha tinan ida-ne'e aumenta tan pasu ida. Tanba sá tinan kotuk kuandu hahú, i kursu ne'ebé hetan lisensa ne'e loloos ba kursu 22. Tinan kotuk hahú 12, i tinan ida-ne'e kompleta tan kursu 10. Entaun, ho tomada de posse ba dirijentes ba kursus, ba ita bolu departamentus iha universidade nian, ho ekipa ne'ebé ohin toma posse ne'e kompleta ona estrutura ba ita bele dehan katak iha primeira etapa ka primeira faze ba iha istória Universidade Katólika ninian. Tan ne'e ohin ami marka prezensa ne'e, asiste ne'e tanba Universidade Katólika durante ne'e, i desde marsu mai to'o agora, segundu anu sira hala'o hela sira-nia kursu propedêutiku. Katak molok hahú eskola, sira iha uluk fulan haat ba kursu da língua portugeza, inglesa, i mós introdusaun ba sira-nia kursu. Agora, juñu ne'e termina, i juñu mai ne'e, sira ne'ebé foun hahú sira-nia segundu semestre, ba iha sira-nia. Entaun ne'e mak ohin tomada de posse ne'e, atu dosente sira-ne'e preparadu ona atu bele hahú anu eskolár foun. Enkuantu dosente UCT ne'ebé simu pose, Cesário Monteiro, sente kontente no prontu atu servisu ho dedikasaun tomak tuir vizaun no misaun Universidade Katólika Timorense nian ne'ebé iha. Misaun, tanba iha universidade ida-ne'e, iha fakuldade oioin, i espesialmente iha Fakuldade Siénsia Médikas nian, kursu enfermajen nian, ne'ebé mak ha'u ohin simu pose nu'udar koordenadór ba iha kursu enfermajen. Depois de posse saida ba ita-boot sira. I ohin simu pose ida-ne'e, hanesan simu knaar foun ne'ebé atu bele hala'o servisu, hodi atende ba iha nesesidade kursu ninian. Oinsá bele prepara kursu ida-ne'e para aproveitamentu ba estudante sira-ne'e, bele ko'alia iha teoria durante prosesu aula nian, depois ita hatene katak kursu enfermajen nian, oinsá atu bele prepara estudante sira ba iha futuru enfermeiru ba iha rai doben Timor. No partisipa iha serimónia tomada de posse ba dirijente UCT na'in 10 ne'e, maka primeiru kardeál ba Igreja Katólika Timor-Leste, Arsebispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, dosente no estrutura tomak UCT nian. Reportajen Robinson Madan, Cherly Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.